Bondie fidel dan so bann promes. Ebre 10, verse 23 pe dir nou, "Retenons fermement la profession de notre espérance, car celui qui a fait la promesse est fidèle." Les mo dir twa ki sa mesaz la inn fer zis pou twa. Bondie pa fer bann promes ki li pa tini. Mem si li pa fasil pou atann, fidelite Bondie li sir. Pa perdi kouraz si to ankor pe atann, Bondie pa'nn finn bliye twa. Seki li finn promet twa, li pou akonplir li. Anou priye. Papa, nou swazir pou krwar dan to bann promes. Mem kan nou pa trouv nanye, nou kone ki twa, to fidel. Ranforsi nou lesperans e gard nou leker anpe. Dan nom Zezi ki nou pe priye twa. Amenn.